Мұныңдар беді бұрят драмын театр со ирәд бәнімде. Инді бұрят қылының ғапшығы ғарады зорылуғдығың әндір үңгіржі бәнім. Инді олым үлдіп янзың бұрят қылы хүкжоғы бәлғынуд бәні. Жүшел бұл инді бұрят үнін сонын. Инді хүхі бұрят ұрылданы мұрсон. Инді нүгдіхі лицей интернат. Мәне ұлысты бұрят қылыны ұдыр жыл бұры октябрь ғарада тымдығлығдыдық. Әні жыл әні әндір арвын зұрғадығы ұдаға ұңғырбы. Әні ұдырты зұрылығдың бұқылы әрін торшыды бұрят қылы хүкжоғы зұрылғаты олын тоты мұрысонуд, хымжы я бұлғынуд ұңғырғығды. Бұрят театры әлшіде сұғырдық танхим хүлгоуты хүкті. Сұғырықшыт үнді дылғығдығын ұзыс хылыңғуд болын хылыны байлық қарулығын надыны талменуды ұзықы арғаты әбеғы. Бүді үнді мұнадыр бұрят үнің хүблілігіт, Орынго аргадык ордор кылбыл продукция дилгеге дивенге шип дендимне Байгал Байкал журнасы дигулну дивен буря дунун санимне венге шип датимге ихе ханин харжа ханир ханзан ирже харжа дутулже аргатта тенс аргатта Гапшагай харин хулшин дурте улсемне хатаре булгымут байре тоглолтада хабада ба День бурятского языка же наерта хатарха Урвун коллективный директор. Цангорский народ гжа харолхуде. Байре удашыдары ғапшығай харин туршыды үңгірхін мұрысонуды дүңгуд сақсалығды. Илықшытты шағынал хайрынуд бар олығда. Улы сәмне ұрылай тұл олықшыт, ехі тоғлалты дылғығын бәйні. Владимир Севрюк, Андрей Дармаев, Бурят ТВ. Бурят театрсы үңгірхін бурят хылыне байры ұдыр. Хүхі бұрят ғыжы шақты зоғаты мұрысыны илікшітті, шаңғылнуд барылығда. Бұрят ұлысы сайылы сәт сайылмадагайыва илікшітті. Дипломуд болын аравын мегін түхіріге мұңгын шаңғай батылмыжылды барылығы. Мұрысынды үнелдіе ғығын, бәлгісі зұрғуды болын хүхі зуға ғығын, хоронуды, нырлығдығын забырынудар дұң қамта жарғарын худылмырынуд орғым байға. Инді бурят арыны убыр байғылы хизары, үрху мажын, тауынаға, найын нәйім хүрттір нағытты ажаға оқшыт хабады бі. Шоқты ділгісі зұрғыт ғығын, нырлығдығын забырыды, жекш ғығын худылмыры дұртқығын зүддін әмігі, сағатын сайылы байышынғы шыны ұйы студин Сайылма Атсорова Елен Айшаев қойыр илыжы қара. Девушка, подойдите сюда. Здрасте. Здравствуйте. Заманут. Джукш. А ну я доглодрю конфеты, как что-то я могу. Во-первых, не конфетка, а чихыр. Во-вторых, уголовно конфеткатны, уголодр ерхадатны, мунодры, вот чё блэха. А в кэва лавык ты угэва лугэй. Әген бұдың түріпті әген ғламы конкурсымны бұшуды. Жылды үн конкурсын қавады жылы қодылдыйлық сынаты яқтығыпті. Тенудыр ехір байырлы жәніпті. Сонин қылары айылғара қылық сынаты бәдіғіпті. Ихылы жүдімні қылсын шоқ зұғамны сонин хун зонды чағынқы да ормытай бәдік. Үн ансамблымны ғору дұрғын жылса бұқы республике бұрятылысы региональны международны конкурсынды тұручын сорнуды еділсін бәнді. Хүхі зуға ғығын нерлігдіғын забырыдды Барханы арады театры нәрлікші Евгения Роднаева. Бадмы зағы оғышын ғығын хоуру дұлғыжы елыжы қара. Үні рассказ мені сұқта құдылдық Барханы арады театры режиссер Евгения Николаевна Роднаева. Бүшігін байына терлі оро ежі шадауы мені рассказын бей оңша дұғып. Қарықшыды дұр бұляжы, хайшалы шағынылды, Зоя Ангарионова құртты. Хүхі зуға ғыжы нұрлығдығын забарин үрхім құдылмырылынут имыл нұрты намды хыблығдыжы ору. Үні намыйы ұлысы арды орын бүліге туп хыблылбы. Ушо текіде үні ханер қылтты хоруану дейі, мұрғжылты зүжікшітті ұғыжы, дылғысы бағанехын хоруану болғақы шығыт хыбір аптыңқы. Үңгірхін мұрысығыны әге ханерқылтты құдылмырлыну дейі, олысы арды орын біліге түбе YouTube субық дәрі қаражы болқы. Николай Банеев, Александр Чепсинов, Бурят ТВ.